Qalipaasorsuaq qallunaaq Aage G. Johansen, G. Johanseniinnarmik taaguartaratsigu Aagertaaluunniit immaqa ilaatigut puigortarparput. Taanna pillugu ukioq manna annertungaatsiaqisumik saqqummersitsisoqarpoq. Siullermik aasaq Katuami saqqummersitsineq annertooq takutinneqarpoq. Maannakkullu maani Nunatta Katersugaasiviani toqqorsivianilu aamma G. Johansenip titartagaanik saqqummersitsisoqarpoq maannakkut. Emil Rosing, taakku suminngaanneersut ukua? Tassa Ammassalimmi Kitsi nulianilu Vibeke Vips ukiupput 1930 qiteqqunneranni, tassanilu ukioq. Ukiinerminni Ammassalimmiut inooriaasiat soqutigalugu suliarisimavaa, qalipagarpassuit ullumikkut pigineqarput titartakkallu. Kiisalu aamma Tunumi oqaluttuatoqaat ikiorserteqarluni nutserisinnaasuni katersorsimavai ilaatigullu. Uani saqqummersinneqartut assilissat 12. Taakku oqaluttuaraat qanga Tunumi upperisatoqqat inuttai taama taallugit, tassa imaapput suussuseq allaasaralugit Tupila sunaanersoq, Ajumaaq, Amuukku taakkua qangarsuarli siulitsinni nalunnginneqartut inuup pinngortitami inooqateqarnermini ikiortigisai imaluunniit illersuutai iluaqutigisai aarnuaanngikkaluartut kisianni upperisarsiornerup iluani. Tassami G. Johansen pingaarteqigamiuk nunap inoqqaavinik pingaartitsisuugami. Taamaattumik ukiut ilaasigut Qallunaanni nuannarineeruttarpoq. Una pillugu ilaatigut aviisitigullu allaaserisaqartarpoq eqqartuilluni kalaallit soorlu nunatsinni ineriartorneq iluarivallaarnagu nammineq pissusilersoqat tammatsaannissaa pingaarnerutillu soorlu tamakkuninnga eqqarsaatersuuteqartuugami. Eqqarsaatigisinnaarpoq aamma una taama ittup inuup eqqumiitsuliortup. Eqqumiitsuliornermini sunnertittarnera kikkunnit sunnertissimava. Naak immaqa uagut takusinnaagaluarput soorlu konsistori eqqarsaatigalugu. Sunnertiffigisimasai uani assilissan uani takusassatsinni kikkut. Ila malunnartorujussuuvoq qissimitsiaannarlugilluunniit tunumiut kusanartulioriaasiat aammalu tunumiut sanariaasiat qiperuillutik kusanartuliullaqqissusiat aammalu eqqumiitsunik sanariallaqqissusiat nassaariallaqqissusiat sunnertiffigisimavaat pinngitsoorani uani. Soorlu assersuutigiinnarlugu Tupilak ila katiterneqarsimanera inuup inuttut niulerlugu puisitut talerulerlugu timmissatut illuatungaa suluttalerlugu inuup ila, imaluunniit immaqa aamma nunamiup teriannissallugu soorlu taamaattoq katiterinnerit. Kitsi qularutissaanngilluinnartumik tunumiut pikkorissusiat aammalu anersaavani sunniaasimavoq annertuumik. Tunumiut titartaasersuunngikkaluarput kisianni Kaarali nalunngilarput. Kaarali titartaarsimasoq taassuma aamma titartaariaasia ilisarnangajatta soorlu. Takutsiarneqarsinnaavoq ilaatigut tassami Kit Johansenip Ammassalimmut pitinnagu Knud Rasmussenikkut sulipput Ammassalimmi. Ukiullu taakkua suliffigisatik filmiliornermi ilaqartut ilaatigut tassani Kaarali Andreasen assorsuaq annertuumik suleqatigisimavaa. Kaarali ajoqi tusaamasarsuaq. Taassumalu titartagarpassui tamakkununnga aamma ukununnga tunngassuteqarluinnartut takuneqarsinnaapput, Myter og Sagn fra Grønland, imaluunniit fra Østgrønland, atuarsuaq Knud Rasmussen saqqummiussaa oqaluttualerpoq eqqartorneqarpoq Kaaralip assilialianik assiliartaqarlutik. Kit Johansenip titartaariaasia taanna eqqartortillugu soorlu aamma qalipaanermut ingerlateqqippaa. Suu, ilaanerujussuaq. Tassa Kitsi aamma suleriaasia qimerlooraanni ilaatigut qalipagai assilialiaalu ilaatigut qiperukkatunga isikkoqartarput. Una qanoq oqassanerpoq ilusilersueriaaseq killilersorluagaasoq taamatut suleriaasia ilisarnaqutigaa taanna aammalu Kit Johansenip suliaagami ilaatigut annikitsuaraannguit titarnerit atorlugit uumassuseqalersitsisinnaasarput, tassa taanna aamma ilisarnaqutaasa ilaat. Tassa soorlu aamma tuttut aamma nuannarisarigamigit ingammillu Lappit nunaanni tassa ila Saamilandimut ingerlaartalerami tamakku titartartagai uanga nammineq aamma nassiussarsiarinikuuakka. Tassa Nuannarilluinnarpaa taamaattut. Taava kisianni Kitsip taamatut titartaasarneq qalipaasarneq pissutigalugu nunatsinniilerami qalipaasersuarmik taaneqartarsimavoq. Taanna qalipaasersuaq qanoq isumaqarpa? Uuminartoq imaluunniit angisooq imaluunniit pikkorissorsuaq? Tassa nalunngilarput siullerpaamik Maniitsumut tikippoq 1930 aallartilaarnerani Maniitsumilu ukiilluni. Taamanikkut qalipaanermut suliaqartut qaqutigoortuupput, taavalu Kits Johansen tikippoq qalipaasuulluni assilialiortuulluni. Tassalu Maniitsumut piinnartoq Maniitsumi taagorneqalerpoq qalipaasersuarmik. Tupigalugu inuk soorlu suliassaaleqilluniluunniit qanoq titartaarusaarnerinnarmik qalipaanermut suliaqartoq. Maniitsormiunut sunniuteqangatsiarsimavoq, tamatuma kingornatigut Maniitsumi qalipaarusussusillit arlalippassuit aallartereerput. Allaallu ilaatigut suleriaasianik qisoq qiperorlugu qalipallugu assilialioriaatsit, Maniitsormiut arlallit ingerlappaat tamatuma kingornatigut. Tassa aamma Kitsi originalinik taaneqartartoq ilagigamikku nujarsui. Aap. Umii taavalu aamma annoraaqartuaannavilluni. Danmarkimiluunniit tassa annoraaqartuaannavippoq immaqa toqussani tikillugu. Tassa taamaappoq, kalaallisut annoraaqartuarpoq. Imaakkami nunap inoqqaa oqatsiareernittut kalaallit aammalu taamaattumik ukiut tamaasa Lappi nunaannukartarput inuunini tamaat Jokkmokkimi ukiup februaarip issileruttuarani Lappi katersuunnerani nalliuttorsiornermut peqataajartorluni. Tassa pingaartitsigaarami nunap inoqqaavinik inuit pinngortitami inuuniuteqartut pingaarteqigamigit. Titartartagai uterfigeqqilaartuulorutigi, nunatsinni tunngassuteqartunik assigiinngitsunik aamma titartagaqartarput. Atuakkat, ila atuagannguit allallu saqqummersartut eqqaagutsigit. Taamaappoq. Nuannarigaaramiuk Kalaallit Nunaanni inuuneq aammalu oqaluttuat aamma tassami anersaakkut inuuneq. Taamaattumik atuagaareerpassuit inuunermini saqqummerpai oqaluttuani imaqartut aammalu Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut inuunermut tunngasut soorlu Kaapa Kalaaliarannguaq atuagannguaq saqqummersippaa nammineq titartaartalersorlugu allallugulu meeqqanut atuakkiaq atuarfeqarfinni ilaatigut Qallunaat Nunaanni atorneqarsimasoq. Allarpassuit taagorsinnaagaluarpagut taalliat assigiinngitsut Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut. Pingaartumik ilaatigut taalliat soorlu arnanut tunngassuteqartut, arnaq Kits Johansenip titartassallugu qalipassallugu kusanassusia arnap pingaartittuugamiuk saqqummiuttuarlugulu ataqqinnilluarluni, nuannarinnilluni. Taamaattumik atuakkiaani takussaajuartarpoq arnaq assiliartut ilagigaat. Arnajara soorlu taanna aamma atuagannguaq saqqummersimasoq. Tassa Farit Frederik Nielsen taalliaraa nuannerluinnartoq. Kalaallit Sneviat, Snevia. Taavalu Kits Johansen assiliartalersorlugu torrallataalluinnaqqissaartunik. Tassa taamaattut Kalaallit Nunaannut ataqqinninnermut tunngatillugu saqqummertarpai. Qaqugumulluunniit eqqaamaneqaatissasi ilagaat timmiarpassuagut titartarnikuugamik. Aa, tassa taanna nuannersoq. Kits Johansen ima timmissanut tassami una universitetimi atuaraluarami Odensemi. Ilisimatuunngorniarluni pinngortitamut, biologi, zoologi. Kisianni tassa ikerinnakku unitsikkamiuk titartaaneq pingaarnerutilerlugu. Tassalu timmissat immikkut ilisimatusarfigerusukkaluarlugit. Kisianni tassa titartaaninngortippaa, timmissanut titartaasartunut immaqa pitsaanerpaarpaavoq. Nalunngilara Amerikaminngaanniit saqqummiisartut atuakkanik saqqummiisartorujussuaq silarsuaq tamakkerlugu timmissanik saqqummiisartoq titartakkanik. Kits Johansen pissarsiarinikuugaluarpaat ukiut arlallit annertuumik akilerlugu atorfinitsillugu assilialioqqullugu. Naaggaarpoq una peqqutigalugu nammineq inuttut piginnaaniagaarusunnginnami nammineq imminut akisussaaffigerusukkami aqunneqarusunnginnami taanna tunngavigalugu. Kisianni tassa assilialiat taakkua Grønlands Fugle, Finn Salomonsen atuakkiarsuata assiliartaat 52. Maani nunatta katersugaasiviata pigai massakkut. Tamaasa. Kusanartorsuit tamaasa. Taanna imatut pinngorpoq. Siornaangaatsianngorpoq Danmarkimi Statens Museum for Kunstimi minngaanniit inspektøri ilaatiginerfigaanga oqarluni. Karsimi nassiussarsisimallutik Amerikaminngaanniit assilialiat taamaattut allassimasoq taakkua assilialiat Danmarkimut atassuteqarnerunnguatsiarmata utertippagut. Qanga tunnissutigisimanerpaat imaluunniit tunisimagaluarnerpaat qangarsuaq. Kisianni uanga eqqarsariarpallallunga oqarfigaara ila pissusissamisiornerpaassagaluartut taakku Kalaallit Nunaata timmiai Kitsi assilialiat Kalaallit Nunaanni pisuppata. Qaammat ataaseq qaangiummata maanga tikipput. Tassa taamaalillutik pigilerpagut. Qanormi soorlu saqqummersitsivimmi maani takuneqarsinnaajuartunngortinneqarsinnaanngilaq taama? Ila tassa aamma tassaniat tikipparput nunatsinni eqqumiitsuliornermut katersugaassuseqalernissaq piffissanngorpoq massakkut. Sulissutissatta tassa ilagivaat massakkut. Qanoq ililluta uummarsarsinnaaneripput nunatsinni eqqumiitsuliorneq kusanartuliornerlu tusaamasassutissaq ilagilluarmassuk. Imatut nunatta katersugaasivia pigisaqartigilersimagut massakkut tunngavissaqalerpugut eqqumiitsuliornermut katersugaasivimmik eqqarsaatigeqalissalluta. Naggataata tungaatigut, Keith Johansen taamatut eqqarsarninni. Keith Johansen qallunaajuvoq, oqarluinnartoq ila kalaallit immaqa eqqumiitsuliortut sanaavisa saqqummersinneqarnissaat suli periarfissaqarfiginngikkipput, taakku allaat ilanngullugit eqqarsaatigilarpugut, tassa peqaleraasut naammattorsuarmik taama oqariarutta. Tassami. Qanoq qallunaat Kalaallit Nunaanni sanaavi taamatut aamma pingaartigippat ilissinnut? Katersuiniarnissinni. Tassa imaappoq. Assiliat eqqumiitsuliat soorunami kalaallit suliat pingaarnerpaapput. Kisianni taassuma saniatigut aamma nunani allamiut nunatsinni pissarsiaqarsimasut nunatsinninngaanniit sunnerneqarlutik soorlu Keith Johansen massakkut pigipput. Sunnigaalluinnarlutik ataqqinillutik nunatsinni pissutsinik saqqummiisut assilialiamikkut eqqumiitsuliamikkut. Taakku aamma takussutissaqartittariaqarpagut nunatsinni oqaluttuarisaanerit eqqumiitsuliornerit ineriartornerata ilagivai. Ukua maannakkut takutissagatsigit titartarsimasaat immaqa apeqqut ataaseq suli apeqqutigilaartugut tassa aappalaartumik ataatungaani naqissuserneqarsimapput. Qanormita taanna isumalik? Tassa Keitsi stempiliusannguani sanaartortarami nammineq atortakkani aamma qalipakkani ilaatigut atsiortarpoq eqqumeeqqissaartunik. Taassuma amerlanertunngooq iluaniippoq G aamma J. Kisianni ilaatigut Nassummi eqqaanarnerulluni. Tassa Lappi Nunaanni angalajuartartuugami taavalu taavanersuaq qanga itsarsuarli qaarsunut kigartuillutik qalipaasersorlugit assilialiaasarsimasut sunnertiffigisimavaat tassani qularutissaanngitsumik. Tassa Keitsip ilisarnaataasa ilaat mikisualunnguit annikitsut qanoq pinnguarpasissumik suliaralugit ilisarnaatigerusuttaramigit. Isiginnaassagut. Ja, ja. Amuup Tornaavoq kimulluunniit piginngitsuugassaanngitsoq. Tassami angakkoq qilersortilluni toornitilluni tarni angakkuartillugu aallartikkaangagu Tornaata Amuup tusarnaartut illup iluani qulliit qameriarlugit issiasut aliikkusersortarpai. Angisoorujussuarmik niaqoqarpoq, timeqanngingajavilluni, takisoorujussuarnilli taleqarluni. Aajamaaq Tornaavoq ajortorujussuaq. Attugai tamarmik mikiartarput toqusarlutillu. Qimmitut nioqarpoq inuttulli timeqarluni. Talii niuilu qernertuupput, pingasuinnarnillu assammigut isikkamigullu inuaqarluni. Pisujuitsuuvoq aarsaaginnartarami. Inuit napparsimagaangata pisaqartoqarsimanersorluunniit tusarumagaangata angakkup anngiut qaaqqusarpaa. Toornaq puisitut isikkulik. Toornaarsuk toornanit tamanit pingaarnersaavoq. Toornanit tamanit annersaagami. Toornat allat angakkuarnik sapigaat toornaarsuup saperneq ajorpai. Kisianni kiserliorluni annilaangagisaqaranilu inuusariaqarpoq. Qaqqat akornanni angalaaraangami qaqqat akornutiginagit silaannartut igalugit ingerlasarpoq. Tassungami suut tamarmik ajornanngillat. Upernaakkut siku kaanngalerluni neeqqululeraangat eqqumiitsorujussuarnillu assigiinngitsunik nipiliuleraangat tassaasarput innersuit nunap iluamiut qiasut. Qasseeriarluni pisoqartarsimavoq nunaqarfimmiut tamakkivillutik toqorartittartut Aqajarorsiorpuamit. Supilussuaq kikkunnik tamanik toqutsisartoq. Taannarsuaq ersinartupilussuarmik isikkoqarpoq. Ersinangaarmallu inuit takuinnaraangamikku ujaqqatut uumasutut nunaqarfimmik tungaanut assakaasoq toqorartarput. Imaani sikorsuit akornanni uumasorsuaqarpoq saqqiserasammik atilimmik. Kippakumik qajalerluni angalasartoq. Piniartoq naapikkaangamiuk tamaviaarluni kinngutinniartarpaa ipitinniarlugulu. Pisaalu aallarullugu. Nuliaqarpoq namminerminit navianarnerujussuarmik. Qaqqami inuusoq assammigut isikkamigullu savittut ipitsigisunik kukilimmik. Ipingaarmata ajornartorsiornani kukimminik qaqqaq assallugu ingerlasartumik. Immap ukuua, immap arnaa, immap naqqani inuuvoq. Inuit tamarmik ajortuliaat nujarsuini takisuuni ipinngortarput. Taamaattumik kamattarpoq puisillu nutsami akornanut toqqortarlugit. Tassanilu kumattut inuusarput. Taava piniagassaaruttarpoq. Angakkullu ornittariaqartarpaa kumangeriartorlugu. Taamaasiaangat puisit nalliuteqqittarput inunnut nuannaarutaaqqilerlutik. Qaqqat portunerit akornanni mikisukasinnik tamataangasunik uumasoqarpoq. Taakkua piniartut qamallutik tikikkiartuleraangata alapernaarsortarpaat. Tassalu piniartoq angusimalluni tikilersoq takullugulu saassuttarpaat pisaalu tigullugu. Tupilak toornaavoq ajortoq, arnanit angutinillu toornillaqqissunit pinngortinneqartartoq. Nersutit timmissallu saarngi ataatsimut katersorneqartarput, inoqanngitsumullu toqqorneqarlutik. Angakkorlu toornilluni toorni tikiseriaraangamiuk saanikuutini ornittarpai katiterlugillu sorsuanngortittarlugit. Kisianni tupilaap nukini pigiinnassappagit kullorminik eqeqquinnarminillu attugassaraa. Tupilallu angakkuaatinik oqarfigineqartarpoq, angakkup akulaavinit nukittorsaatissaminik milluaatillugu. Angakkullu angissusia naammagileraangamiuk imaanut aallartittarpaa. Ullullu arlaanni atorfissaqartileraangamiuk imminut aggersillugu naalakkertarpaa akeqqani toqukkiartoqqullugu. Akeraali amerlanertigut tupilaap isikkorsua amiilaarnartoq takuinnarlugu toqusarpoq.